Аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Ҳҭыжьымҭаҿ ҳарзааҭгылоит бжьымш рыҩныҵҟа ҳтәылаҿы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәеи иара убас аинтерес зҵоу егьырҭ атемақәеи. Жәлар Реизара адепутат Леонид Чамагәуа еиҭеиҳәоит иахьа адепутатцәа аус здыруло азакәан апроектқәа. Атәылаҿы иҟоу аҭагылазаашьазы игәаанагара ҳаилиркаауеит, аха уи атәы минуҭқәак рышьҭахь. Уажәазы ишәыдаагалоит иҳаҩсыз амчыбжьазтәи ахҭысқәа. Ажәа лымоуп урҭ рыхҳәааҟаҵаҩ Ирина Арышԥҳа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы хәымзтәи русура аихшьалақәа ҟаҵан. Ашәахьаҽны аколлегиа иалахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, ашәарҭадаратә хҩылак амаӡаныҟәгаҩ Муҳамед Қьылба, Аԥсны Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Беслан Барцыц. Имҩаԥыргаз аусурақәа реихшьала ҟаҵо иқәгылеит амилициа ақалақьқәеи араионқәеи рыҟәшақәа рнапхгаҩцәа, амилициа агәаҭаратә аушьҭратә ҭыԥқәа реиҳабацәа. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿы иазгәеиҭеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусураҿы аихьӡарақәа, аха убри аан рыхшыҩ азишьҭит иҟоу апроблемақәагьы. Ахәҭакахь ала дазааҭгылеит ацәгьоурақәа ашәҟәы рҭагалара, аҳәынҭқарратә автоинспекциа аусура. Атәыла ахада дрылацәажәеит азинхьчаратә усбарҭақәа рҿаԥхьа иқәгылоу аҳасабтәқәа. Июни 10 рзы ареферендум амҩаԥгаразы аԥшьгаратә гәыԥ анапхгаҩы Даур Ҭаниеи аоппозициатә блок «Еиднакыло» ауаажәларратә еиҿкаара аиҳабацәа Аслан Бжьаниеи Ирина Агрбеи, аполитикатә партиа «Амцахара» ахантәаҩы Алхас Кәыҵниеи, ауаажәларратә еиҿкаара «Кьараз» аиҳабы Дмитри Дбари ажурналистцәа рзы апресс-конференциа мҩаԥыргеит. Зҵаара хаданы иалацәажәон ареферендум амҩаԥгара рыҽшазыҟарҵо. Аоппозициатә блок ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, ареферендум амҩаԥгара иалнаршароуп ареспубликаҿы иҟоу аполитикатә ҭагылазаашьа аҭышәынтәалара. Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб аҩашаҽны идикылеит ахҵәацәа русқәа рзы ООН иреиҳаӡоу акомиссар ихаҭарнакцәа. Аиԥылараҿы аԥыза-министр асасцәа ирзеиҭеиҳәеит Аԥсны адәныҟатәи аполитика ахырхарҭақәа ртәы. Инацшьынгьы иазгәеиҭеит уи хықәкыс ишамоу ҳреспублика еиуеиԥшым жәларбжьаратәи аиҿкаарақәеи реимадарақәеи русеицура рырҿиара. Ахҵәацәа рзы ООН иреиҳаӡоу акомиссар ихаҭарнакцәа аҳәара ҟарҵеит азин рыҭазарц Кәыдрытәи аҩхаа аҭааразы, уаҟа инхо ауааԥсыра рҭагылазаашьа аилкааразы. Иара убас Аԥсны иаҭааз аҳәара ҟарҵеит Лугански Донецки республикақәа рҿынтәи Аԥсныҟа иааз ахҵәацәа ҳтәылаҿы аусуразы азин рыҭазарц хәыда-ԥсада, урҭ рматериалтә ҭагылазаашьа ахьуадаҩу аҟнытә. Артур Амқәаб ахҵәацәа рзы ООН иреиҳаӡоу акомиссар ихаҭарнакцәа ақәиргәыӷит арҭи егьырҭ азҵаарақәеи рыӡбараҿы ацхыраара шриҭо ала. Ареспубликатә политикатә партиа «Аԥсни» Урыстәыла афедералтә информациатә маҵзура «Регнуми» рыбжьара аусеицуреи аицхыраареи рзы амеморандум анапы аҵаҩын Аҟәа июнь 21 азы. Апартиа «Аԥсны» ахьӡала амеморандум инапы аниҵеит ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Муҳаммад Қьылба, «Регнум» ахьӡала уи аредактор хада Модест Колеров. Аԥсны аполитикатә партиа аинформациатә маҵзура «Регнуми» русеицура хықәкыс иамоуп ҳтәылаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа ииашаны Урыстәылеи егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи рышҟа анагара. Ацентртә алхратә комиссиа ахантәаҩы Баҭал Тапаӷәуа апресс-конференциа мҩаԥигеит. Уи аҟны далацәажәеит ииуль 10 рзы Аԥсны имҩаԥысраны иҟоу ареферендум аҽазыҟаҵара шымҩаԥысуа. Уи иажәақәа рыла еиҿкаахоит аокругқәа 33, 178 алхратә ҭыԥқәа. Абжьыҭара еиҿкаахоит ҳтәыла анҭыҵгьы Москвеи Черкесски ақалақьқәа рҟны. Ари амчыбжь азы Ҭаҭарстантәи адрамеи акомедиеи рҳәынҭқарратә театр агастрольқәа Аԥсны имҩаԥысит. Ҭаҭарстантәи артистцәа Аԥсныҟа иааргеит ҩ-қәыргыламҭак. Июнь 22 рзы Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы идырбан аспектакль «Аӡыхь абзиабара», адырҩаҽны, июнь 23 рзы аспектакль «Иаҳбарц ҳҭахын». Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб ахашаҽны дидикылеит Тинчурин ихьӡ зху Ҭаҭарстантәи аҳәынҭқарратә акомедиа адрамеи ртеатр аиҳабы Фанис Мусагитов. Артур Амқәаб иҳәеит, акыр шҵуа ҩ-республикак аизыҟазаашьа бзиақәа рымоуижьҭеи, уи инаҷыдангьы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аусеицуразы аиқәшаҳаҭрақәа. Ҭаҭарстантәи атеатр аиҳабы Аԥсны аиҳабыра иҭабуп ҳәа реиҳәеит ирзыҟарҵаз асасдкыларазы. Иара убас иара иазгәеиҭеит анаҩсгьы аизыҟазаашьақәа рырҿиара хықәкыс ишрымоу. Ари амчыбжь азы Гәылрыԥшь араион Агәыӡара аҳабла аҩнеихагылақәа руак аҿы дшышьҭаз рбеит ҿыц ииз амаалықь. Ахәыҷы иаразнак ахәышәтәырҭахь днаган ацхыраара лыҭаразы. Гәылрыԥшь араион апрокуратура иҟалаз ахҭыс азы ашьауӷатә ус хацнаркит, ан лхаҭарагьы шьақәыргылан, излеилкаахаз ала, уи ааҩык ахшара дрануп. Иҳаҩсыз амчыбжь анҵәамҭазы Аҟәа Синоп аҳабланы игылаз афымцеихшарҭа амца асраланы иблит. Иаразнак уи аԥсахразы аусурақәа рымҩаԥгара иалагеит ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа» афымцамчи Аҟәатәи афымцеихшарҭа аусбарҭеи рхаҭарнакцәа. Аусурақәа ирҿын уахынлагьы. Аенергетикцәа рџьабаа иабзоураны иблыз афымцеихшарҭа аҭыԥ аҿы иааганы иқәдыргылеит аҿыц. Иара еибыҭан Амшын Еиқәа афымцамч аремонт усбарҭақәа руак аҟны. Гал араион Бчара ақыҭа азааигәара аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәеи Урыстәылатәи аҳәаахьчаратә усбарҭа АРУА-и ирыԥшааит абџьари аџьаԥҳани артҟәацгақәа ахьыҵәахыз аҭыԥ. Ашәарҭадаратә маҵзура аоперативтә информациала абџьари аџьаԥҳани араҟа изҵәахыз Даҭо Шенгелиеи Бакури Булискериеи напхгара зырҭо адиверсиа-ԥшыхәратә гәыԥқәа ирылахәу роуп. Иара убас иаанкылоуп Гал араион аҿы инхо ҩыџьа ауааԥсыра, аха аусҭҵаара иаԥырхагамхарц азы урҭ зусҭцәоу макьана ирҳәаӡом. Ацәгьоуцәа иҟарҵаз аҵәахырҭаҿы иԥшаан Румыниа иҭрыжьыз Калашников иавтомат аџьаԥҳаны ацны, атанк излеихсуа аграната аршәга, агранатақәа аацырак, напыла иҟаҵоу артҟәацга, аԥжәаразы рхы иадырхәо атротил 300 грамм. Иара убас июнь 20 рзы ироуз оперативтә информациа инақәыршәаны, Аԥсны аҳазалхратә еилакы аконтрабандеи аҳазалхратә еилагарақәеи рзы аҟәша аусзуҩцәа Гал араион Қырҭтәыла аҳәаа азааигәара Бгоура аиланхарҭа иацәыхарамкәа абнаҿы ирбеит 400 ԥатлыка аминералтә ӡы Боржоми. Ари атауар аҳәаа иахыган аҳазалхратә гәаҭара аҭыԥ иаҩганы. Абри азакәан аилагара фактала аусҭҵаара хацыркуп. Акурорттә сезон алагареи 2015 шықәса рзы Гагра араион асоциал-економикатә рҿиара аихшьала ирызкыз аусутә еилацәажәара мҩаԥысит аԥшьашаҽны Гагра. Уи иалахәын аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба, атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩ Беслан Барцыц, аминистрцәа. Атәылаҿы акурорттә сезон рыҽшазыҟарҵарыз еиҭарҳәеит ари аусхк иадҳәалоу аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Аԥсныҟа аԥсшьацәа раара аиҿкаара знапы алаку атурфирмақәа жәпакы иҟарҵо адырраҭарақәа рыла аԥхынтәи амзақәа рзы ҳтәыла аԥсшьарҭақәеи асасааирҭақәеи рҟны аҭыԥқәа зегьы ҿарҵахьеит. Аилацәажәара ашьҭахь атәыла ахада Гагратәи астадион аҟны автомашьына Камри ҳамҭас ииҭеит Канифа аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳреспубликаҿы имҩаԥысыз адунеи зегьтәи ачемпионат аҟны Аԥснытәи акоманда амбахьчаҩ Алексеи Бондаренко. Урыстәыла иҟанаҵо асоциалтә-економикатә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсныҟа иаагоуп анаркозтә аппаратқәа 10. Арҭ амедицинатә мыругақәа Аԥснытәи ахәышәтәырҭақәа ирызшан. Хәба иарҭеит ареспубликатә хәышәтәырҭа, хԥа Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа, акака аппарат рырҭеит анаркологиатәи атуберкулиозтә диспансерқәа. Имҩаԥысит астатистиказы аҳәынҭқарратә еилакы 2015 шықәсазы имҩаԥнагаз аусура аихшьалақәа ирызкыз аилатәара. Уи далахәын аԥыза-министр Артур Амқәаб. Аиԥылараҿы аҟәшақәа зегьы русуразы ажәахәқәа ирзыӡырҩит. Аиԥыларахь ааԥхьара рыман араионқәа зегьы рҟынтә астатистиказы аҳәынҭқарратә еилакы ахаҭарнакцәа. Дара аԥыза-министр еилдыркааит рҟәшақәа аус шыруа, иарбан еихьыӡаарақәоу ирымоу, аԥхьаҟа иззыԥшу атәы. Аԥыза-министр Артур Амқәаб астатистиказы аҳәынҭқарратә еилакы аусура ахә бзианы ишьит. Ииуль 1 инаркны аԥсуа тәанчахәы мацара зауа Аԥсны атәылауаа ртәанчахәы иацлаз аԥара рызшәара иалагоит. Абри аҩыза адҵа иқәиргылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аџьеи асоциалтә хьчареи рминистр иҿаԥхьа июнь 24 рзы имҩаԥысыз аилацәажәараҿы. Ари акатегориа иаҵанакуа атәанчаҩцәа 2015 шықәсазы ирзацҵаз аԥара зегь рызшәахоит. Аԥсны инхо Урыстәылатәи атәанчахәы зауа Урыстәыла атәылауаа уахь иаҵанакӡом. Атәанчаҩцәа 2015 шықәсазы ирзацҵаз аԥара рызшәахоит Урыстәылантәи иҳауа ацхыраара аҟынтәи, 2016 шықәсазы Аԥсны абиуџьет аҟынтәи. Инеизакны атәанчаҩцәа ирызшәахо аԥара 136 миллион мааҭ артоит. Ахәашаҽны аԥыза-министр Артур Амқәаб даҭааит Лашькьындар ақыҭа. Уахь ацара хықәкыс иаман 2000 шьаҭа инарзынаԥшуа ақыҭаҿ еиҭаҳау аҵәацлақәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкаара. Аҵәацлақәа иахьазы аҽаҩра аарышьҭуам, иҿоу амаҷгьы хәаԥсоуп, аџьармыкьахь иузнагом. Арахь ахарџь рацәа аҭахуп. Ари азҵаара аӡбаразы амҩақәа азылхтәуп. Иааидкылан уахәаԥшуазар, ари аҵәаҭра аԥхьаҟатәи аԥеиԥш еилкаам. Иара убас аԥыза-министр даҭааит Аӡҩыбжьа ақыҭа Аӡиашә Хәырча. Араҟа аусурақәа мызкы иалагӡаны имҩаԥыргон аилахәыра «Зқәырча Горизонт» ахатәы харџьала. Урҭ ирылдыршеит аԥхьаҟа амшын аҟынтә аӷбақәа аӡиас Хәырча ихылан аадгыларҭа аҟынӡа инеиртә аҟаҵара. Аԥыза-министр ирбан урҭ аусурақәа шымҩаԥысыз. Аӡиа ухылан амшын ахь анеираз аканал 15 метр аура ыҟоуп, аҭбаара 60 метра, аҵаулара 3 метра. Аӡиа иҭгаз ахаҳә зегьы уи аҳәаақәа рырӷәӷәаразы рхы иадырхәеит. Иара убасгьы ҿыц ихҵан ацҳа, уажәшьҭа 100 тоннак инарзынаԥшуа аидара мҩанызго амашьынақәа ықәҵлар рылшоит. Аԥхьаҟагьы ус еиԥш иҟоу ацҳақәа хԥа ҟарҵараны иҟоуп. Июнь 24 рзы асасааирҭа «Атриум Викториа» аконференц-зал аҿы имҩаԥысыз аиԥылараҿы Аԥсны асасааирҭақәеи аанҿасырҭа маҷқәеи ргильдиа аԥҵан. Ас еиԥш иҟоу ахеидкыла аԥҵара аԥшьнагеит Аԥсны ахәаахәҭра-аглыхратә палата. Ари аусмҩаԥгатә иалахәын Аԥсны ахәаахәҭра-аглыхратә палата аиҳабы Геннади Гагулиа, акурорти атуризми рминистр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Аӷба, Аԥсны еиуеиԥшым асасааирҭақәа реиҳабацәа. Ари ахеидкыла аԥҵара хықәкы хадас иамоуп ҳтәылахь ԥсшьара иаауа еиӷьу аҭагылазаашьақәа рзаԥҵара, асасааирҭақәа еицырзеиԥшу азҵаарақәа рҳәаақәҵара русеицура. Атәыла аҩныҵҟатәи аполитика, аекономика, ауаа рсоциалтә ҭагылазаашьа, азакәанқәа уҳәа иахьатәи аамҭазы ауааԥсыра ргәы иҵхо атемақәа ртәы ҳалацәажәоит Жәлар Реизара адепутат Леонид Чамагәуеи сареи. Абзиара шәымаз, Леонид Михаил-иԥа. Бзиара ббааит. Ауаажәлар рыбжьара ацәанырра еилаԥсақәа ыҟоуп. Ганкахьала зегь патриотцәоуп, даҽа ганкахьала аҳәынҭқарра анапхгара рахь агәрамгара змоу рацәаҩуп. Шәара шәгәаанагарала иҟаҵатәузеи ауаа рыгәҭынчымра аԥырҟәҟәааразы, уаҵәтәи амш азы агәыҩбара рмоуа иҟаларц азы? Сима, аиаша уҳәозар, ари азҵаара даара иуадаҩуп. Сара сганахьала убыржәы усызҵаауазар, Аԥсны ипатриотцәам ҳәа аӡә дыҟоуп ҳәа са исзыҳәаӡом, избан акәзар, сыуаажәлар пату рықәысҵоит, аџьабаа збаз роуп, аибашьра аан акәу, аибашьра аамышьҭахь аамҭа цәгьа ыҟан, аха аӡәы иԥсадгьыл чарҳәара азиуеит ҳәа са исзыҳәаӡом, ҳазегь ҳаԥсадгьыл бзиа ҳбоит, ҳазегь абзиарақәа ҟалар ҳҭахуп, аха ҳгәаанагарақәа еиԥшӡам, аӡәы апрезидент иҭахым, аӡәы аҭагылазаашьа игәаԥхаӡом, ҽаӡәы, нас, мзызқәа рацәоуп, иахьа зегь маншәалоуп, зегь бзиоуп ҳәа саргьы исзыҳәаӡом, сара усазҵаауазар, раԥхьанатә саргьы апрезидент иахь азҵаарақәа сымоуп, исгәамԥхо ыҟоуп, сахьизыразым ыҟоуп, иаҳҳәап, аамҭагьы уамак мцаӡеит, апрезидент инашьҭымҭаҿы апарламент аннеиз игоз, нас адҵақәа риҭеит аминистрцәагьы, аха 12-ҟа рҿынӡа адҵа риҭеит, аха иахьа инагӡоу инагӡаму сыздырӡом. Инагӡамзар, изнагӡами, лыхьӡырҭада ҳәа убас азҵаарақәа цәырҵуеит, аха ҽа ганкахьала, аиаша уҳәозар, апрезидент иахьа иҟоу аҭагылазаашьа зегьы рзы вба имоуп ҳәа сзыҳәаӡом, избан акәзар, ну, иаҳҳәап, убыржә иахьа Гәдоуҭа араион, сара Гәдоуҭа сынхоит, Гәдоуҭа аҭагылазаашьа иахьа ахадара, араион ахада еицҿакны далырхит. Убас, аиаша уҳәозар, са ателехәаԥшрала излазбаз ала, изласаҳаз ала, еиҳарак Аԥсны усоуп абри ашьақәырӷәӷәарақәа шиасыз. Араионқәа рҿы аизарақәа ыҟоуп, аизарақәа иахьа рлашарақәагьы хәыҷык иаҳа ирацәахеит, иӷәӷәахеит. Еицҿакны араион ахадацәа ирыдгыло, уи иаҵанакуа русушьа избзиоуп. Араионқәа рҿы ус анакәха, аҭагылазаашьа цәгьоуп ҳәа, еицәахеит ҳәа иузыҳәаӡом. Ихеихыз ҳәагьы ыҟазар ҟалап, са сгәаанагарала, аха иахьа араионқәа рҿы ус аҭагылазаашьа ыҟазар, нас зегь ҽеим ҳәа ҳзыҳәаӡом. Нас, ҽа ганкахьала, нас, апрезидент ихаҭа дызгәамԥхо ауаа ыҟамкәа шԥаам, сара абра стәоуп, сцәажәоит, уажә исыхәаԥшуа шаҟаҩ сыргәамԥхо бдыруа, ари сышьҭахьҟа шаҟа рҳәар ҟало, аха аиаша уҳәозар, нас, Аԥсны уи апрезидент икабинет акәӡам. Ари араионқәа ауп, ажәлар роуп, ақыҭақәа роуп, убра аҭагылазаашьа шԥаҟоу, убра, нас, иҳагу рацәами, иҟаҳамҵаз рацәами, иҟаҵатәу ҳәа ҳнеидгыланы убра ҳзеицәажәозар, акаҿы ҳкылибагар, иахьа Гәдоуҭа араионтә асобрание аҷкәынцәа иоу даара пату рықәысҵоит, уа ирацәаҩуп уаанӡатәи асозыв аҿгьы иҟаз, аха издыруеит, уа амцахара иалахәу аҷкәынцәа ауп, аформа иарзааигәоу ауп, аха убарҭ акы еимаркуа еиҿагыланы исо са исымбаӡацт. Иара араион ахада иакәзаргьы, еиҟәшаны абарҭ анҭ ҳәа имаӡам. Иахьа араион ԥарак иуар, шәқыҭақәа, шәымҩақәа, шәыцқәа сабашәыцхраауа, абас драцәажәоит уи азы, нас, иахьа аҽеиҟәшара ҳаҩныҵҟа иҟоуп, уи ҳәарада, ҳаиҟәшоуп, уи иахьа иҟамлаӡеит, уи аибашьра Еграҿынӡа ҳаннеи аҽныҵәҟьа сҩызак иҳәалоит, адырҩаҽны амал уа Аԥсны абжа ргеит, ҳарҭ анхаҩцәа рыҷкәынцәакгьы ҳмоуӡеит ҳәа. Но аиаша уҳәозар, амал аамҭа ауп иахьа. Аҽеиҟәшара ҟамлакәа, ус ҳазегь ҳаиԥшны ҳзыҟалаӡом, нас, асовет мчгьы ыҟаӡам иахьа, ани аидеологиа рымҳәози, уигьы ус ҳаирӷәӷәаны, ҳаршәаны ҳазмоу аӡәгьы дыҟаӡам. Сганахьала, аиаша уҳәозар, аҽеиҟәшара са сзы са сыла иалагоит. Иахьа усурада саанхар уаҵәы, нас, хара имгакәа сыҿҳәарагьы ааиуеит, нас, усурада саанхар ҟалоит, саамышьҭахь инеиз, аригьы изыҟаҵаӡом ҳәа ацәажәара салагаргьы, уигьы, нас, исыдгылоит ҟалап, аха ибанӡаиашоу? Ҳарҭ ну, сгәаанагарала еиҳа абра субиективла ҳазнеиуеит, избан акәзар, абри хатә ҭагылазаашьала, нас, ауаҩы ус дшоуп, хатә ҭагылазаашьалоуп дзахәаԥшуа, аха еиҳа зны-зынла санхәыцуа, аҭыԥқәа еимаҳкуазар ҟалап. Усшәа сгәы ибоит, аха уи са изысҳәо аоппозициа ирҳәо иашаӡам ҳәа акәӡам, азҵаарақәа ицәырго ииашоу рацәоуп, аха сгәаанагарала ҳаидтәаланы иаҳӡбаратәы иауп, акәымзар, ҳаԥхьатәи ҳԥеиԥшгьы изеиԥшрахо сыздырӡом, хәыҷыкгьы уи азхәыцра аҭахуп. Уажәы ус анакәха, шәара ишәҳәеит ара социалтә еиҟарамратәы. Шәара шәгәаанагарала ауаа рсоциалтә ҭагылазаашьа аиӷьтәра азыҳәан иҟаҵатәузеи? Ну, аиаша уҳәозар, ари азҵаара даара иҵаулоуп, избан акәзар, нас, абри, нас, аминистр ҳамами, нас, асоциалтә еиҟарамратәы шәҳәозар, нас, иара асфера иахагылоу аминистр рыҟоуп, аха абри алшарақәа даара иԥсыҽуп, избан акәзар, нас, иахьа аекономика ӷәӷәахаанӡа, ауаа иҭаргало ашәахтәқәа рацәахаанӡа, Дара еизырго аԥара рацәак иҟалаӡом, уи ҟамлакәа атәанчаҩы злаицхраауеи, итәанчахәы злашьҭоухуеи, иара абри азҵаара сара аиаша шәасҳәар, ааигәа ҽакала сазхәыцуа салагеит, избан акәзар игәасҭахьеит, Аԥсны иара аӡы иӡаахуа ауаа рацәахеит, убри ауахәамаҿ унеир, аԥсуаа даара ирацәаӡаны убра иҩнагылоуп. Анцәа иаԥхьа ихы рхәаны, рыԥсадгьыл рҭаацәа азыҳәан иныҳәозар акәхап, аха убри инамаданы исҳәар исҭаху абри ауп, Анцәа иаԥхьа игәнаҳазар ҟалап, иахьа амал уаҩы акры ҟазҵо, аус зуо, ихәҭоу ашәахтә аҳәынҭқар иаимҭозар. Сара издыруеит, имаҷымкәа ауаа даара ӷәӷәала аҳәынҭқар иацхраауа, аџьабаа збо, зыхәгьы ныҟәызго аҳәынҭқар ахәҭагьы азҭо, аха имаҷымкәагьы издыруеит, капеик уахь алазгалар сҭахым. Абри иазхәыцроуп ауаа, ибанӡаиашоу. Абри иалиго иахьа нас акры зылшо ауаҩы ишәахтә убра инаишьҭуа, абри арыцҳа хәыҳа дахәаԥшуазароуп, саҭамзааит, уаҵәы игәы иалымсааит, аха ари атәанчаҩы, ари ахәыҷы, ари арҵаҩы, ари аҳақьым, арҭ аҳәынҭқарра абиуџьет иныҟәнаго уаауп. Уахь аԥара мнеикәа ҳарҭ ҳақәгыланы ҳцәажәоит, ани ҳҭахым, ари ҳҭахым, НДС азҵаара, уи салаланы исҳәар сҭахӡам, уа иаҳхароугьы рацәоуп, иҳадаҳкылеит, нас апап еиԥш аҿаҟәара ҳаҿуп, иахьа акгьы аанымхаӡеит, абиуџьет миллиардк арбоуп. Ҳауаа ақәгылоит, ани ҳҭахым, ари ҳҭахым, уара аӡәгьы иҭахны иџьаба иааҭыганы аҳәынҭқар аӡәгьы акгьы иҭаӡом, аха аҳәынҭқар зланыҟәгатәи? Уи аӡә диашоуп, аӡә диашаӡам ҳәа акәӡам изысҳәо, аха аиаша уҳәозар. Нас ирҳәоит, нас, атаможниаҿ ҳаннеилак аԥара ҳдыршәоит, саҭамзааит, аԥара зушәои? Иҭаугыло тоннак ыҟазар, тоннак абжа аурбар азыҳәаноуп аԥара зушәо, егьыс аԥара шԥаумеихо? Уара уиашаны аԥара умеихны ушшыма џьара акыр унеима? Ари зегь хәыҷык еилырттаны азхәыцра ҳалагозар, ҳарҭгьы иаҳхароу рацәазар ҟалап, аҳәынҭқарра асоциалтә еиҟарамра зехьынџьара иҟоуп. Аха иахьа акры зылшо, излымшо хәыҷык дицхраауазароуп. Ари егьԥсуароуп, егьуаҩроуп, ҳааҟәымҵӡакәа аԥсуара, аԥсуара, аԥсуара иҳәоит акәымзар, аныҟәгара ҳаҟәыҵхьеит, са избо ала, иахьатәи амш азыҳәан уахь абри ателехәаԥшра уахәаԥшуазар, иахьа фондқәа ыҟоуп, срыкәыхшоуп, уи нас рџьабаақәа рацәоуп, ицхыраауеит фонд Аԥсны, Кьараз, нас исзымдыруа, нас Ашана. Уара убра хәыҷык ҳаицлабып, иахьа апартиақәа ааизаны миллионла аԥара ныхо асъездқәа мҩаԥыргоит, ани урҭгьы иҟарҵо ихәҭоуп, иҟаҵатәупгьы ыҟоуп, аха уара хәыҷык урызҵаар, изусҭазаалак зқьҩыла адгылаҩцәа ҳамоуп, зқьҩыла апартиа алахәылацәа ыҟоуп рҳәоит, уара убарҭ шәкы мааҭ шықәсык знык еиларҵар, 200, 300, 500 нызқь иахьа ҭаацәак, ҩ-ҭаацәак ҳрыцхрааратә ҳҟалоит, аха абри аицхыраара аганахьала хәыҷык, макьана иҟарҵозаргьы сыздырӡом, иҟарҵозар саҭамзааит, аха макьана хәыҷык убрахьгьы хәыҷык иҟаҳҵаша рацәоуп. Шәара Жәлар Реизараҿы еиуеиԥшым акомитетқәа шәрылахәуп, убри шәусура атәы ҳзеиҭашәҳәа, насгьы иахьа шәнапы злаку арбану, еиҳарак абри асоциалтә политикеи аџьеи агәабзиарахьчареи рзы акомитет аганахьала. Аиеи, нас, абра ишысҳәаз еиԥш, нас, иара акомитет изку, нас, иахьа атәанчара ицо еиҳараҩык абарҭ, нас, ахәмыхәацәа рҳәоит, атәанчацәа рҳәоит, нас, зылшарақәа ҳәаақәҵоу ҳәа сҳәоит сара зны-зынла, избан акәзар, ари, нас, ауаҩы иқәра дынҭалалак, ма дынчмазаҩхалак хәыҷык, нас, иҭагылазаашьа ҽакхоит, убра, нас, аҳәынҭқар, нас, иааркьаҿны уҳәозар, абри аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзаҳан аусура ҳалагеижьҭеи абри ааԥхьараҿ са саннеи, нас, сара снеины иҟасҵаз акгьы ыҟам, аха абри ааԥхьараҿ аус зуа ауаа рыбзоурала маҷк иҟаҳҵеит ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, убра, нас, иахьа аҭаацәара дуқәа ҳәа ыҟами, нас, ахшара рацәа змоу, убра 150 мааҭ хроуз, 500-500 мааҭ роуа ҟаҳҵеит, нас, уа хәҩык инреиҳаны, быжьҩыкгьы инреиҳаны, уа 700 мааҭ ыҟоупгьы ауп, иҵегь, нас, иқәысԥхьаӡар сҭахӡам, иара уигьы ихысҳәо, уалаҽхәаратә иҟаӡам, аиаша уҳәозар, даараӡа имаҷуп, аха абрагьы азхәыцра аҭахуп, иара афондқәа ԥҵатәуп, ҳазегь ҳаицхырааны ҳаивагылар абри, нас, уигьы шәызҵаауазар акәхап, адемографиа азҵаара ани ари, абра ҳаицхырааны аус ҳауратәы даара алшарақәа ҳамоуп ҳәа сгәы иаанагоит, аха абри аполитика зынӡаск убрахь ҳалалаӡеит акәымзар, убри ҳааҟәыҵны ҽа усқәак ҳрылагар, уигьы ҳзаҟәыҵӡом, аха еиҳа абрахь ахырхарҭақәа ҟаҳҵар, еиҳа ҳҭагылазаашьа еиӷьхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Егьыс, нас, убыржәы рыԥсы аҟоуп, нас, социальное страхование рҳәоит, убраагьы уаанӡа аус зуаз ицымхәра, уигьы џьабаақәа рацәан, иахьа инеизгьы аҷкәын аус иуеит ицәгьамкәа убра, иахьа ахшара дзауз, зныктәи ироу адагьы мзы шықәсыки бжаки 2-2 нызқь мааҭ роуеит, аус зуаз, ҭаацәарак ма аус зуаз, убрагьы нас иацлеит, нас ахәныҟәацәа, нас аинвалидцәа аибашьраан аха зауз, актәи аҩбатәи гәыԥ зыхшара 18 шықәса зхымҵыз, убарҭгьы 1000-1000 мааҭ роуа иҟаҳҵеит, аӡәы цыԥхьаӡа нас ахшара димазар, нас 18 ихымҵзар. Иҵегь, нас зыӡбахә, убра арезервистцәа рҳәоит, убыржәы ааигәа азакәан ҳадаҳкылеит, убарҭгьы убас ирзацаҳҵеит, нас убыржәы аԥсуа пенсиа ада ҽа ҳәынҭқаррак аҿы апенсиа змоу ҳәа, нас атәанчахәы змоу ҳәа, убарҭ рзы шықәсыктәи ацхыраара аурыс афедерациа ҵыԥх иҟарҵар акәын, ҵыԥх нас мзызқәак ирыхҟьаны ирзыҟамҵаӡеит, сынтәа убри аԥара ааигәа иаарышьҭит, убыржәы убраагьы 7-8 нызқьҩык имаҷӡам ауаа аурыс пенсиа змоу, убраагьы ироуа ҟалоит, уи уа 150 мааҭ зуаз 500 мааҭ рҿынӡа, уа 500-500 ҳҳәалоит, аха 200-гьы зуаз дыҟан, 300-гьы зуаз дыҟан, убарҭ 1000-1000 мааҭ рзацлоит. Убригьы сынтәа инаркны аԥсуа абиуџьет ахахьы игоит. Убас нас иҟоуп, уи зегьы уажә исгәаламшәаргьы ҟалоит, издыруазар нас қьаадқәак сыманы сааиргьы ҟалон, аха нас иҟаҵоу маҷӡам, аха аиаша уҳәозар, ираҟаҵоуп, аха иара ираҳҭо убриоуп аус злоу. Иара нас маҷ-маҷла ишаны ираҳҭоит, аха алшарақәа ҟалар, иахьа сынтәа абиуџьет иарбоу 5 миллиардк инреиҳаны иаҳзынагӡар, убригьы нас НДС ала сзалагаз убриоуп, аӡәи-аӡәи ҳаиԥырхагоу, аӡәы акы иҳәар, егьи амни ииҳәаз аламҵандаз ҳәа даҿагыло далагар, уара, ҳарҭ ҳазегь иахьа апрезидент даҳԥсахыргьы, ҽаӡә дааиргьы, уигьы ус иаҳмырбоуп, убас ҳаҿызаауп ҳаҟәымҵӡакәа, ҳаԥсадгьыл ҳалахәмаруа ҳәа сгәы иаанагоит сара, аӡәгьы гәыбӷан исҭаӡом, уи гәык-ԥсыкала изнеиуа рызегь сырзыразуп, аха хәыҷык иҟоу иахьа исгәаԥхаӡом, аиаша. Иахьа акәым, уи иахьа акәӡам ианыҟала, иахьалагьы инҵәаӡом, уи уаҵәгьы иҟалоит, уаҵәы ашьҭахьала хәыҷык аҭакԥхықәрала ҳазнеип ҳәа сгәы иаанагоит. Еиҭа адемографиа азҵаарахь ҳазыгьежьып, статистика ҳәа акыр шәымоума, насгьы аҳәаанырцәынтәи ҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь иааганы ауаа Уи арепатриациа азҵаароуп, рацәаҩуп, аӡәы заҵәык дызмоу хәыҷы ҩыџьа аарла ҳааӡара зылшо, урҭ ишԥарзыҟаҵатәу урҭ? Аха изҭаху ыҟами аҭаацәарақәа? Иахьа аиаша уҳәозар, ари азҵаара, адемографиа азҵаара даара иуадаҩуп, ас иаарымарианы убыржәы унықәыԥш-аақәыԥшын атәы аҳәара иашаӡам, аха нас иалкааны ҳәа исҳәо акы, ҩба, хԥа ҳәа, убыржәы ааигәа абра абас ацәажәара ыҟан, Дагестан ҷкәынак дгылан дырзыӡырҩын, аԥсуаа алацәажәон. Уара аӡәы ҩыџьагьы еиҳаны иауаӡом ҳәа, абри абас дааԥышәырччан, шәыԥсҭазаара даара ибзиоуп, убри азыҳәан ауп шәызцәажәо убас ҳәа ҳаиҳәеит. Избангьы рҳәан, уара ҳарҭ ҳшынхо шәымбаӡацт, иҳәеит. Аӡқәа аҩнқәа еихагылоуп, агәыла-агәыла ихы дықәтәоуп, иҳәеит, ҳқыҭақәа рҿы, 7-8 хшара ҳамоуп, иҳәеит. Сара иахьа аӡәы даҳзааӡом, ҩыџьа даҳзааӡом ҳәа ауаа анцәажәо, иуадаҩуп, ҳәарада, уи нас аусура аныҟам, аусурҭа ҭыԥқәа анмаҷу, нас ҳаҟәыҵп, аҭаацәара алалара ҳаҟәыҵп, ахшара ҳҭахымзар, уара аԥсҭазаараҿ беиарас иҟоу зегьы иреиӷьу ҳхәыҷқәа роуп ҳҳәоит, ахәыҷқәа ҳамазар ҳҭахӡам, аԥара ҳамазар ҳҭахуп, ухәыҷи уԥареи еиҳа бзиа иубои уҳәар, ахәыҷы дысҭахуп, арахь ахәыҷқәа иуадаҩуп, аха аӡы иаго инапы иҟьароуп ҳәагьы рымҳәо, уажәы аӡәы силабжьоит ҳәа акәӡам изысҳәо, аха зынӡаск хәыҷык ҳахәшеи ааҳәит, ҳарҭгьы иҳахьзеилкаауам, аха аӡәы иныҟәгара уадаҩуп, ҩыџьа рныҟәгара уадаҩуп, бжьык-ааҩык змоу ахәшьа, ааи, ицәгьоуп, ааи, арыцҳара аҿынӡа инеизгьы дыҟоуп, аха ибзиаӡаны инхогьы дыҟаӡами? Адгьыл иақәаарыхо, гектарк адгьыл ҳаманы арахь иаҳфо ҳамаӡам ҳәоит, хәыҷык абри азҵаараҿы сгәы иаанагоит, абри ишԥарҳәо, иакәым ҳазхәыцуа ҳалагеит, абри ҳтәаны ҳаҳәсақәа ахшара дроур, аҳәынҭқар иааганы аԥара рырҭогьы уи џьаргьы иҟаӡам. Цхыраарак ҟаҵатәуп, ааи, иахьа абра исҳәахьеит, фонд Аԥсны ацхыраара ҟанаҵоит, абгаԥса, нас, соцстрах ҳәа, урҭ ацхыраара ҟарҵоит, аҳәынҭқаррагьы ацхыраара ҟарҵоит, аха џьоукы рызҵаар, есымзы шәкы-шәкы нызқь ааҳзааргароуп ҳәа ацәажәара иаҿу, Уи ҟалаӡом, ҟалашьагьы амаӡам. Сара иаҳа са стәала ацхыраара ахы ҟаҵатәу ахԥатәи дзауз, аԥшьбатәи, вот ахԥатәи дналаҵаны иреиҳаны ахшара зауз, убра ахшара данроуа, 100, 200, 300 назқьа абри Урыстәыла ишыҟоу еиԥш иаҳзыҟаҵар, абрагьы ажәлар ишраҳауа исҳәар сҭахуп, уара, шәааи хәыҷык ҳнапы еилаҳҵап, аԥсуаа Аԥсны иахьа, Аԥсны анҭыҵгьы абеиақәагьы ыҟоуп, ҳрыҳәар, убарҭгьы ҳацхраауа. Са исыԥхьаӡахьеит, абри астатистика шәазымҵааи, астатистика убас иҟоуп, 4000-ҩык рҿынӡа аҭаацәара дуқәа Аԥсны иҟоуп аминистрра аҟнытә ацхыраара зауа. 3200-ҩык, 200 ҭаацәарак рҿынӡа аԥсуаа роуп. 80% инреиҳаны убра иҟоу аԥсуаа роуп. Иахьа ус зынӡаск аԥсуаа ҳҿиом, ҳусқәа цәгьоуп аҳәарагьы иашаӡам, џьара-џьара ҳахьыцәгьамгьы ыҟоуп, аха убарҭ хәыҷык еиҳахар, иахьа са излаздыруа ала, шықәсык аҩныҵҟа 1200-ҩык рҿынӡа аԥсуаа иоуеит. Убарҭ рыҟнынтә ахԥатәи, аԥшьбатәи инреиҳаны, нас аҭаацәараҿы иоуа ахәыҷқәа иҟоу 200-ҩык. Бжьаратәла иугозар, зны-зынла 140-ҩык, 160-ҩык, зны-зынла 200-ҩ-бжак рҿынӡа инаӡо хыԥхьаӡара ыҟоуп, аха 200-ҩык роуп абри аҭаацәара дуқәа рҿы ииоу шықәсык аҩныҵаҟа. Убарҭ 100000 рыҭара азыҳәан 20 миллион ԥа мааҭ аҭахуп. Иахьа арепатриациа атәы ҳҳәоит, арепатриациа иахьа абиуџьет 80, 90 миллион мааҭ рҿынӡа инаӡоит. Аха уи дара ирымхны абрахь ишьтәуп са исзыҳәаӡом, избан акәзар, уаагьы апроцессқәак цоит, уаагьы аџьабаа батәуп, аха убыржәы иара азҵаара иҟашәҵаз ала сазхәыцит. Иара убарҭ азҵаарақәа ҳрылацәажәо ҳаналаго, ҳазегь, апрезидент имацара иакәымкәа, ҳҽеидаҳкыло ҳалагоит. Арепатриациа азҵаара абри Сириантә инааҳгоз аҷкәынцәа аџьабаа рбеит усҟан, уаанӡа адемографиа, уара, убри азҵаарақәа лкажьны ҳарҭ цас ҟаҳҵозшәа ҽа зҵаарақәак ҳрышьҭалоит, ҳажәлар еидызкыло атәы алацәажәара ҳҭахӡам. Убригьы нас зны-зынла саназхәыцлак, убрахь аиҳабыра раԥхьа нас инаргыланы убарҭ нас хырхарҭақәак ҳдырбалароуп, абри ҟаҳҵап ҳәа ҳгәы иҭоуп рҳәароуп. Нас убри иадгыло-иадымгыло дҳамбои? Нас аӡәы дадымгылап ҳәагьы сгәы иаанагаӡом. Сара ари Сириантәиума, Ҭырқәтәылантәиума иааз, иаауа, ас аҿырԥшыс изаазгаз, баша иҽсмырԥшӡеит, уи ауаажәлар ирҳәоит азыҳәан, ауаажәлар убри лассы-лассы сара исаҳауеит убри еиҿырԥшны иахьырҳәо. Убри азыҳәан сара шәгәаанагара еилыскаар сҭахын, избанзар иара убри акомитет шәара шәусурагьы ганкахьала, хәҭакахьала уи иазкуп азыҳәан. Убри азыҳәан акәын шәгәаанагара еилыскаар зысҭахыз. Иааҵәаны ус сҳәар сҭахуп. Урҭ ҳарҟәаҵны ҳаҳтәқәа, ҳа рызегь ҳаҳтәқәа роуп, аԥсуаа анҭыҵ иҟоу, ара иҟоу Конституциала ҳазегь ҳаиҟроуп, аха ихиашоу ишәасҳәо убри ауп, иахьа ауаҭахқәа ргыланы, аҩн дуқәа ргыланы, убарҭ рымацара ирыҭо, арахь аибашьра иалахәыз аҭаацәара хәыҷқәа рацәаны измоу, иахьа ихы изныҟәымго, аҩны имамкәа дыҟазар, убри ҳаимыцхраауазар, ауаа ус ишԥамцәажәо, ицәажәалоит. Убри ҳазхәыцроуп хәыҷык еибакапано, ҳагьыс урҭ ҳаарҟәаҵны, уара акы аныҟоу ҳашьцәа ҳҳәоит, шьҭа урҭ ҳарҟәаҵны ҳаҩныҵҟатәи ҳпроблемақәа ҳалацәажәаргьы иашаӡам, хәыҷык убригьы абригьы ҳаибакапано абас иааҳгалароуп. Ауааԥсыра, нас, аҭыԥантәи анапхгараҭаратә усбарҭақәа рҿы лассы-лассы ус иҟалалоит, рпроблемақәа анырзымӡбо. Усҟан, нас иааины адепутатцәа ирыдҵаалоит. Иарбан хырхарҭақәоу, иарбан проблемақәоу рзыӡбара шәылшо шәара, еиҳарак изыдҵало арбану ацхыраара ахьырҭаху ауааԥсыра? Ну, уигьы, аиаша, хаҭалатәи ацхыраара зҭаху ауаа ыҟоуп. Ауаа ыҟоуп, нас, агәамбзиара иахҟьаны еиҳарак иҟоуп абри зхәыҷқәа аҵара зҵо, нас, иҟоуп Урыстәыла аҵара зҵо, аха аҳәынҭқар димышьҭӡеит, иара ихаҭа дсынҭалеит, нас аҭаацәа ааиуеит, иҳазныҟәгаӡом, иҳазыбаӡом, шәыцхыраа ҳәа. Аиаша уҳәозар, аҳәынҭқарра иахьа ус алшарақәа амамзар ҟалап, иҟоуп, хымԥада, агәабзиара иахҟьаны изцхыраатәу усҟан ихынӡаҳалшо аминистрраҿы ҳцоит, уа нас ҳазцхыраазгьы ыҟоуп, нас, Урыстәыла иаҳашьҭуеит, нас уа ахәшәтәырҭақәа рышҟа, нас аӡә дыԥҟатәызар ҟалоит, аӡәы ус, нас дыхәшәтәызар ҟалоит. Аха урҭ рызегь иахьагьы, аиаша уҳәозар, ҳара ҳаҩныҵҟа ҳмедицина апроблемақәа аӡбара ҳалагар еиҳа еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит. Абри ЕКО азҵаара ыҟами, абри нас ахшара аиура хәыҷык изцәыцәгьоу аҳәсақәа убрахь ицоит. Иара ахаҭа апроцедура усҟаара иагаӡом, шаҟа убра мызкы, ҩымз аанхара, анализқәа ааҵара, нас аҽыхәшәтәра. Абри зны-зынла саназхәыцлак, абра Аԥсны иҳамазар, еиҳа иаҳзымариахон, иара раԥхьа нас аагара, арҵара амал аԥара агоит, аха нас ҳаԥхьаҟа ҳара иаҳа иаҳзыфеидахоит ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, уахь рышьҭра иаҳа иуадаҩуп. Нас иҟоуп азҵаарақәа, аиаша уҳәозар, адепутат изҵаара акәӡам, амҩа ааҵара, аӡы ааҵара, ахыб ааҵара, аҩны аиҭашьақәыргылара, уи нас, аиаша уҳәозар, аҭыԥантәи амчрақәа иаӡбароуп, аха ауаа убри убра аҭыԥан инырзымӡбо, нас даргьы царҭа анрымам, ҳа ҳашҟа иааиуеит, ҳарҭгьы мап ацәаҳкӡом, аӡәгьы мап ицәаҳкӡом, ихынӡаҳалшо ҳаныҟәоит, сколлегацәа избоит, ирацәаӡаны иныҟәоит. Изларылшолагьы, нас, аиҳабыра ирыдгылоит, абра ҳацхыраап, абарҭ рымҩа ԥхасҭоуп, ани, ари. Ну, уаагьы излауала ирыцхраауеит, аха аиаша уҳәозар, адепутат хәыҷык, араионтә адепутат убри убра еиҳа днаалоит, егьи иусуроуп убри, абри ҳарҭ, жәлар реизараҿы иҟоу адепутатцәа уи хәыҷык, ҳа иаҳтәым, аиаша уҳәозар, аха мап, аха уи мап ацәаҳкӡом, излауала саргьы Гәдоуҭаа срыцхраар сҭахуп, сыуаажәлар, убра џьара мҩак азы сыдгылахьеит, гид саҿуп, убра қьаадқәак еиқәсыршәеит, џьара сгәыӷуеит, иахьа уаҵәы сызрыцхраауазар, аха аиаша уҳәозар, нас уи алшара, уи зегьы алшароуп, нас иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьатәи аамҭазы иарбан еиҳа ихадарақәоу азакәан апроектқәа аус здыжәуло уажә ҳгәыламларгьы, насгьы иаҳа ихадараны иҟоу иҳамам азакәанқәа ҳәа акы ыҟами, шәара шәгәаанагарала иарбан ираԥхьагылоу? Ну, аиаша уҳәозар, убыржә ҷыдала рыхьӡқәа ҳәаны абарҭ азакәанопроектқәа са исзыҳәаӡом, избан акәзар, акомитетқәа рацәоуп, нас ахырхарҭақәа, ҳәарада, сара еиҳаӡоу иахьа исыԥхьаӡо ҳекономика азырӷьацо, ҳекономика алшарақәа азырҭбаау убарҭ азакәанқәа ԥҵатәуп. Акоррупциа иаҿагылоу азакәанқәа уи нас акык-ҩбак абра ҳрылацәажәоит, иҳадаҳкылоит, гьылоит, аха иҵегь иацҵаны убри аганахьала аус уатәуп. Иахьа ҽазнык исҳәоит, ҳазегьы еилаҳкаароуп. Аӡәы бзиарак аԥшьигар, сара дысҭахым ҳәа убри абзиара хыԥсыргалоит ҳәа салагар, ҳазегьы ҳныԥшуеит. Иахьа иҟаҵатәу здыруа аӡәы ыҟазар, сара убас сгәы иаанагоит, иахьа амчра дадгылоуп, оппозициа дадгылоуп ҳәа ус ахәаԥшра хәҭаӡам. Иахьа ақыҭанхамҩа акәзааит, аекономика, нас ҽа хырхарҭак акәзааит, ирацәоуп ахырхарҭақәа, аха аизарақәа мҩаԥгатәуп, аконференциақәа, анаукатә практикатә конференциақәа рҳәоуп, убра аоппозициа рхаҭарнакцәа алархәны, амчра ахаҭарнакцәа алархәны, концепциак аҿы еицҿакны изнеир, аҭакԥхықәра ҳазегь убри ныҟәаҳгалоит. Иахьа издыруа дыҟазар, иҵегь џьара ҳалшарақәа ахьыҟоу, аха иҳазгәамҭаз, иҳаҵазҳәо дҟалозар, ҳидгылароуп, дызусҭазаалак. Сыззаан уи алацәажәарагьы иҭахӡам. Насгьы иахьа, нас, ҳаԥхьаҟа ԥсҭазаара цоит, аԥсахрақәа ҟалоит. Апрезидент аӡәы аусура дамеихыр ҟалоит, аӡәы ихала дцар ҟалоит, иҭыԥаҿ аӡә даагатәызар ҟалоит. Убрагьы дызусҭазаалак, изанааҭ ишахәҭоу идыруазар, иԥсадгьыл дахәозар, сара аус иуазар сҭахуп. Уи, ҳәарада, ҳарҭ абри хаҭала ҳашьҭахьҟа, иара аиаша уҳәозар, аҵыхәтәантәи аамҭа хәыҷык уҳәан-сҳәан ҳагеит. Аԥсуа хаҵа ҳазырҳәоз анкьа асҟаара дцәажәаӡомызт. Аӡәы ишьҭахь ҳнагыланы, аӡәы бзиара ҟаиҵоит ҳәа далагазар, иара ибзиара ҳзыԥырхагахаӡом, иара дызусҭоу аҳәара ҳалагоит. Убри алагьы иара длаҳарҟәуеит, аусгьы аламҵаратә аҭагылазаашьа ҟаҳҵоит. Убрахьгьы хәыҷык ажәлар ираҳауа, аӡәы итәы сҳәо, сара уажәы аӡәы силабжьо ҳакәӡам изысҳәо, досу итәы идыруазароуп, саргьы схы аус адызулароуп, ҳазегь ҳхы аус адаҳулароуп. Абра ҳаиҿцәажәараҿы шәара ишәҳәеит, аполитикатә партиақәа рацәоуп, атәылаҿы аҵыхәтәантәи аамҭазы иаԥырҵо иалагеит ирацәаны. Хықәкыс ирымоу шәара шәгәаанагарала, насгьы иабанӡаҭаху ариаҟара аполитикатә партиа абриаҟара ихәыҷу? Аӡәгьы игәы иалсыр сҭахым, аха аиаша шәасҳәап, даара ирацәаӡоуп. Аԥсны зламаҷу ала, ҳахыԥхьаӡара злоу ала, даара ирацәаӡоуп. Иахьа аҿар уреигәырӷьаратә иҟоуп, ирацәоуп иахьа аҷкәынцәа, аҵара бзиа зауз аҷкәынцәа ҟәыӷақәа, аха сара иахьа, аиаша уҳәозар, сара саамҭа анысгәалашәалак, 25, 27, 28 шықәса анысхыҵуаз, аполитика уҽалаурхәыр уҭахума ҳәа аӡәы исеиҳәар исҭаххаӡомызт. Усҟан ауаҩы иқәра злоу ала ҽакы дазхәыцуазароуп. Аԥсҭазаара, нас, иҟоу агәырӷьарақәа, абеиарақәа еиҳа дазҿлымҳазароуп. Абарҭ рызегь, нас, ҳҿарацәа иахьа, уара, адипломатцәа, адепутатцәа, ани, убри хәыҷык са сыршәоит, аиаша уҳәозар, аӡәы игәы иалсыр сҭахым, аха ари амҩа кьаҿ алырхуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы, аиаша уҳәозар, аполитика шәымҳәеи, аԥышәа змам ауаҩы аполитикаҿ днаугар, егьа ҵара имазаргьы, егьа адырра имазаргьы, аха аԥсҭазаараҿ дызхымсыз, ашәҟәы даԥхьеит, ибеит, иаҳаит, хәба иоут аекзамен аҿы, аԥышәараҿы еилкаауп, аха аԥсҭазаараҿы аԥышәарақәа дырхымскәа аполитикаҿ днеир, иҽеиалӡом. Сара ус сгәы иаанагоит, ҽазнык исҳәоит, сара абарҭ аҷкәынцәа рызегь пату рықәысҵоит, абзиақәа рацәаҩуп издыруа, нас, аха изаацәоуп. Изаацәоуп, иаҭахӡам, иахьа аҿарацәа здыруеит, уахык ақыҭа ицаны иаанымхазгьы ыҟоуп, аха аполитика, анхамҩа закәу рыздырӡом, ақыҭауаҩы, ақыҭауаа рыԥсҭазаашьа ззымдыруа, ҳазегьы атрибунақәа рҿы ҳақәгыланы ҳцәажәоит, иҟаҵатәу, уара иҟаҵатәу иаҳҳәо ҿыц аӡәгьы егьимҳәаӡеит, адемографиа, абызшәа, аекономика, уи ишԥаҟаҵатәу? Еиҳа сара аҵыхәтәантәи аамҭа убранӡа ҳкылибагеит, авторитет змоу уаҩы даанымхаӡеит. Абри аибашьра ҟалаанӡа ааигәа аамҭа уамак мҵаӡеит, қыҭацыԥхьаӡа аӡәык-ҩыџьа ракәым, еиҳангьы абыргцәа ыҟан зажәа иазыӡырҩуаз, иахьа ҳаззыӡырҩуада? Иҳахьи, хәыҷык ҳазхәыцп абри ҳҭагылазаашьа иҟалои, уара, абас аҭыԥ еимако. Ҳарҭ аибашьраан ҳаидгылоит. Ампыл асраан аиааирақәа анаҳго ҳаидгылоит. Ԥышәарак ҳанақәшәо ҳаидгылоит, аха ҭынч ԥсҭазаараҿы аидгылара ҳҭахӡам, убри даара сгәы иалоуп, аиаша уҳәозар. Иахьа ҳазегьы иҳазхаша аҭыԥқәа ҟалаӡом, иҟалаӡом. Иахьа ҭыԥ змам, иахьа ҳазхысҳәо саҭамзааит, иахьа иҟамлаӡеит, исҳәоит, уи аибашьра аанҵәеижьҭеи ус ҳаауеит, аҭыԥ змам, аҭыԥ аҿы иҟоу иҟарҵо зегь иашаӡам, рҭыԥ аҿ ҳа ҳнеир, иҟаҳҵо зегь иашахоит ҳәа аҳәара иаҿуп, ҩынтә-хынтә-ԥшьынтә рҽырԥсаххьеит. Убра инеилак аӡәгьы ажәлар дрызхәыцӡом. Усурада данаанхалак, нас ажәлар, ажәлар џьабаа, ажәлар ҳшьит, ажәлар ҳфит, ҳацәажәара ҳалагоит, схахәгьы наласҵоит, исҳәахьеит, уаҵәы усурада саанхар, саргьы џьа сеизо салагоит, џьара еизарак мҩаԥызгоит ҳәа салагар ҟалоит, аха уи иашаӡам. Ариаҟара аполитикатә ԥсҭазаара ҳаналацәажәо атәылаҿы, ареферендум атәгьы ҳаҩсны ҳазцом, шәара шәгәаанагара зеиԥшроуи, депутатк иаҳасабала, насгьы иара атәылауаҩԥсык иаҳасабалагьы? Депутатк иаҳасабала исҳәо убри ауп, ареферендум азакон уаанӡагьы зны аефир аҿы сыҟан, исҳәахьеит, алшара ҳнаҭоит, иахьа ас еиԥш иаауп ареферендум амҩаԥгара. Иара азакон даара иагу рацәоуп. Уи ушьҭа азҵаара анцәырҵыз усҟан апарламент иаҳԥсахуеит, иҳариашоит ҳәа ҳалагазҭгьы, усҟан нас агәынамӡарақәа ҟалон, ушьҭа ишцо ицароуп, анаҩс ԥшӡала аамҭа ҳаур иҳариашароуп, ари еиԥш уаҳа ас еиԥш иаау азҵаарақәа цәырҵыр иашахаӡом, иахьа изцәырҵуа еиԥш, аха иахьа иҟоуп азин, аӡәгьы имҳәароуп уи азин ыҟаӡам ҳәа, ауаа ирҭаххеит, апрезидент дазыразхеит, иҟарҵааит, акзаҵәык исҳәо убри ауп, аӡәы мчыла дузнагӡом, аӡәгьы мчылагьы узиԥырхагахаӡом. Абра наҟ-ааҟ ацәажәарақәа саҳауеит, анҭ аштабқәа аадыртит, арҭ шәымнеин рҳәеит, ауаҩы игәаанагара, агәаанагара аҳәара азин имоуп. Форум ааирҳәит, ҳарҭ ҳнеиӡом, ҳадгылаҩцәагьы мнеиааит, амцахараа ҳнеироуп рҳәеит, изҭаху днеиуеит, изҭахым днеиӡом. Уи еилыскаауеит, иара аформа са сырзыразуп, иҭабуп, иашоуп, идемократиатәу формоуп, ҽа формак ҳадҳамкылаӡеит, еицәоу ашҟа ҳамцаӡеит хырҳәоз, иҭабуп ҳәа расҳәоит. Маҷк аанхеит, ииасуеит. Анс акәу, алс акәу, алҵшәа ҟалоит. Инеип, имнеип, ҽазнык исҳәо, изҭаху аԥсуа иахьа мчыла аӡәгьы дузнагаӡом. Мчыла аӡә днаргеит ҳәа рҳәар, иашаӡам. Дыршәынгьы дузынкылаӡом. Аха сара ҽазнык исҳәоит, иаҳҳәап, алҵшәа ҟалеит, апрезидент дықәҵит. Уара ҳазегьы еилаҳамкаауеи, уи иаҳнаҭои? Уаҵәы иааиуаз зегь ҟаиҵо, нас иалхрақәа аан ииҳәаз изынамгӡеит ҳҳәоит, ааи, изынамгӡаӡеит. Иара имацара иоума изхароу? Ҳарҭ иаҳхараӡами? Иаҿагыло ҳаҟаӡами? Ҳара ҳпарламент аҿы абжьыҭираан ҳазегь гәаанагарак ҳамаӡами? Нас саргьы апарламент аҿы саннеиуаз ауаа акы иақәсыргәыӷит, аха абжеиҳара узымҳәозаргьы, абжа сзыҟамҵаз ыҟоуп, нас амшала сықәсроуп ҳәа ауп иаҵанакуа. Нас ацәажәара ҳаҟәыҵуама? Уи хәыҷык сара сгәаанагарала абри аполемика рымҳәои, аполемика хәыҷык илаҳарҟәо ҳалагеит, зынӡаск илаҳарҟәып ҳәа ҳгәы иҭоуп, аха абри сара исҭахуп ҳауаажәлар ҽакала иахәаԥшраз. Уара ҳарҭ ҳазҭахым даара ирацәаҩуп. Даара ирацәаҩуп, ҳарҭ иаҳзеилымкаауазаргьы ҟалап. Ҳазхазҵаз Урыстәылагьы ҳазҭахым даара рацәаҩуп. Аиҳабыра гәык-ԥсыкала иаҳзыҟазаргьы, убарҭ рнапаҵаҟа иҟоу ауаа ҳазҭахым даара ирацәаҩуп. Иахьа РИА Новости ҳәа аԥсуаа Аԥсны азыҳәан ирҩыз шәмаҳахьеи, убыржәы ааигәа Ҭырқәтәыла ашҟа рхы хоуп, Ҭырқәтәыла иадлар рҭахуп, Урыстәыла иадлар рҭахӡам, ареферендум адлара азыҳәан, Урыстәыла адлара азыҳәан имҩаԥыргар рҭахӡам ҳәа ихдырхәо шәымбаӡои? Ҳара иҟаҳҵо, абри убра абарҭ акгьы рылҵаӡом, убарҭ архаҿхаҿра иаҿуп, абарҭ ҳнапаҿы иааҳамгакәа убра аҽеиҟалаӡом ҳәа зҳәо, убарҭ ҳрыдгыланы ҳусқәа еиҿаҳкаауеит. Сара иахьа арӷьа иҟоу ихароуп, армара иҟоу ихараӡам ҳәа, ҳазегьы ҳхароуп, ҳәарада, аха уи ҳазхәыцыр ҳарҭ изаҳҭахыми? Уи, са исҳәеит, акыраамҭа ҵуеит иҟоуижьҭеи, иҵегь иҟазаауеит, уи ишаҟәымҵогьы еилыскаауеит, аха ҳаибарҩуа, ҳацәгьақәа еибаҳәо ҳцоит убра Урыстәылаҟа, изаҳҳәо даара ҳазҭаху аӡә иакәзаап. Уи ҳарҭ иаҳзеиӷьша иҟаиҵап ҳәа игәы иҭазаап. Зегь ҳамдыруеи, зегь еилаҳамкаауеи, ҳаҳтәала иара ҳхы даҳархәоит ҳәа ҳхәыцуеит, аха иара иоуп зхы ҳазырхәо. Насгьы ажәытә Римтәи аимпериа иҟаз апринципқәа еиҟәшала урыԥшәымахарц ҳәа убриоуп изҿу. Ус ҳарҭ ихаҵараӡам, са стәала, вот, аиаша, уара сара ус сгәы иаанагоит, ҳаҩныҵҟа еибаҳҳәалак ҟалоит, аха анҭыҵ ҳцаны дызусҭазаалак са сизыразӡам. Сыԥсадгьыл сыԥсадгьылуп, са сыԥсадгьыл сыжәлар срыдгылаҩуп, сара сыжәлар даалхны арҭ бзиацәоуп, арҭ бзиацәаӡам, абжаҩык бзиақәоуп, егьырҭ бзиаӡам ҳәа аҳәара азин сымаӡам. Иахьа ҳаибаргәаан ҳаҟазаргьы, ҳхәыҷқәа зҳауеит, сара схәыҷы иԥсадгьылаҿ дыԥшәыман даанхар сҭахуп, аха уи ҳа ҳазҿу ҳабанеио? Ари аиҳабыраҿы иҟоу аҭакԥхықәра даара ирыдуп, уаагьы, аиаша уҳәозар. Уаагьы азхәыцра аҭахуп. Уаагьы уаҵәтәи амш, ҽазнык исҳәоит, уара изанааҭ ибзианы идыруазар, дудкыла, уааи ҳәа иаҳәа, ауаа ираҳаратәы иҳәы, дымнеир, уара нас ирҭахымзар ирҭахым, нас изҭахымз, нас уаҵәы дықәгыланы ҭыԥ ҳарымҭеит, нас иҳәаратәы дҟалаӡом, уи салацәар сҭахӡам, аха хәыҷык, аиаша уҳәозар, хәыҷык абри, ҽазнык иара убри ажәа лассы аҳәара бзиа избаӡом, аха шьҭа ҩынтәны исҳәоит, абри аԥсуара ҳҳәоит, ахаҵара ҳҳәоит. Ахаҵарагьы хәыҷык иҳагхо ҳалагеит, аԥсуарагьы хәыҷык иҳагхо ҳалагеит ҳәа убас ауп ишеилыскаауа. Избан акәзар, хатә ус азы, схатә ус ҳәынҭқар усны иҟаҵаны, схатә зҿлымҳарақәа, схатә гәаанагарақәа рыла сныҟәо салагар, аҳәынҭқарра иамыхәар ҟалап уи. Абри азхәыцра аҭахуп. Уи ареферендум, саргьы уиаҟара атәы аҳәара сҭахым, аха Ушьҭа хара имгакәа иҟалоит, уи алҵшәақәагьы ҳбараны ҳаҟоуп, аха сара акызаҵәык ауп исҳәо. Жәларык ҳауп ҳахугалак. Дасу инапы злаку аус ибзианы инаигӡозар, ҳаԥсҭазаарагьы даҽакала иҟалоит, иаҳа еиӷьхоит. Саргьы убас сгәы иаанагоит. Леонид Михаил-иԥа, иҭабуп аамҭа ԥшааны шәахьаҳзааиз, иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы. Шәаргьы иҭабуп даараӡа. Иҭабуп. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, сара ишәгәаласыршәоит иахьа ҳастудиа ҿыц сасны дшаҳҭаз Жәлар Реизара адепутат Леонид Чамагәуа. Уажәшьҭа егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Пицундатәи еиду апансионатқәа рышәқәа аадыртит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рышьҭахь. Аусурақәа цон шықәсыбжак аҩныҵҟа. Уи аамҭа иалагӡаны ԥшь-пансионатк рҿы шьаҭанкыла иԥсахын афымца цәаҳәақәеи аӡсарҭақәеи аҭыӡқәеи. Ауадақәа ракәзар, ҳаамҭа иақәшәо еибыҭан. Аԥсны Ахада далахәын ари ахҭыс. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит атәылаҿы иреиҳаӡоу акурорттә комплекс аиҭашьақәыргылара хымԥадатәны ишыҟаз. Аԥсшьацәа рахь радыԥхьаларазы аамҭа аҭахрақәа ирықәшәо иҟазароуп, иҳәеит аҳәынҭқарра ахада. Уимоу, ари амш азы раԥхьаӡа акәны ашәқәа аанартит амшын ҳәақәа рхәаԥшырҭа. Уи, хымԥада, аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш, агәахәара рнаҭеит атәыла асасцәагьы. Аартра ацеремониа аҿынтәи анҵамҭа шәыдаагалоит ашәахьатәи амшеикәшара аҭыжьымҭаҿы. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, ҳаиқәшәоит иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы. Ишәаҩшәмыжьлан амчыбжь ахҭысқәа, ҳара ишәыдаагалоит иинтересу хра злоу атемақәа. Абзиараз.